Este hombre acaba de crear una minisierra casera que cualquiera soñaría tener. Con solo 3 pasos, convirtió un simple taladro en una máquina capaz de cortar madera como una profesional. Primero fijó un disco de corte en una base pequeña, lo ajustó con una tuerca y lo conectó al taladro. Después hizo una ranura perfecta en la base para que el disco encaje con precisión. Aseguró todo con 4 tornillos. ¡Y listo! Ahora puede fabricar muebles, cortando su propia madera sin gastar en costosas herramientas. Al 1,5 millones.